guys, kembali lagi bersama saya Fatoni. Di sini saya mau unboxing buku BTS guys. Lihat ini. Bagus banget guys. 300.000. Mahal ya guys. Langsung kita unboxing saja. Ini gimana sih? Wow. Ada stikernya guys. Bukanya gimana guys ini? Ini guys. Terbuka guys ya. Ini dia. Albumnya gini guys ternyata. Kita lihat guys, tebel guys. Di sini kertasnya bagus banget guys. Langsung saja kita lihat kelasku Mia 6. Nah ini Mia 6. Mana fotoku? Wah, itu dia, ini saya guys. Wah. Nah ini bagus, fotonya bagus-bagus guys. Nah lihat ini kelasku guys. Nih ini real guys, adegannya real banget ini, sumpah bagus. Pantas ini harganya 300.000. Pantas. Cakram guys. Kurang dan iki kereng tapi menor. Ini gurunya saya guys ini. Ini saya yang jadi guru ini. Nah. Bagus guys, bagus. Nah, cukup sekian dari saya guys. Nanti kita buka-buka lagi buku BTS-nya. Terima kasih dan assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.